Heddiw dwi'n eisiau I trafod am problem oedd yn fy drafferthu I am oriau heddiw. Mae'r problem yma cysylltiedig gyda'r bootstrap dosbarth row. Fel dach chi'n weld ar y sgrin, dwi'n trio I defnyddio bootstrap dosbarth row I ddangos yr chrysu yn y tabl yma, ond yn ytrach na defnyddio y tag tabl fel yn HTML gyffredinol, dwi'n yn unig yn defnyddio yr tag gyda'r dosbarth bootstrap row. Fel dach chi'n weld ar y sgrin, mae'r tar o res sydd yn defnyddio y dosbarth bootstrap row sydd yn ei gosod yn y tag div, ond fel dach chi'n weld hefyd, mae'r ehangerau neu ehangerau o pob un colofn yn pob un res yn gwahanol, ac hefyd mae'r ehangerau o pob un res hefyd hunain yn gwahanol. Felly mae'r hynny ddim yn edrych yn dda. A dyma y cod tarddiad. Mae'r cod yn gyntaf yn rhedeg yr SQL ac wedi ei dod I hyd o'r data, wedi ei cyrchu y data yn y ffyrdd o chresu oddi wrth y cronfeydd data. Mae'r cod yn lwpio neu dolenni trwy pob un res yn yr canlyniad o ddiwodd y cronfeydd data, ac ar gyfer pob un res mae'n dangos yr llun gyda'r tag img, ac hefyd mae'n dangos yr enw o'r cynhyrchiad. Ac fel dach chi'n weld, dwi'n defnyddio dosbarth bootstrap class i'w hafal I call cysylltnod 2, ac wedyn ar gyfer llun, ac wedyn yn yr ail colofn dwi'n defnyddio class i'w hafal I call cysylltnod 8 yn yr canol colofn, ac wedyn dwi'n defnyddio class i'w hafal I call cysylltnod 2. Felly yn damcaniaeth dylai hynny yn dangos pob un colofn gyda'r un ehangerau, sef yn y colofn 1 angen I fod o uned 2, ac yn y colofn canol angen I fod yn unig 8 o ehangerau, ac yn y colofn ar yr dde angen I fod yn unig 2 o ehangerau hefyd. Ond fel dach chi'n weld, mae'r ehangerau o'r colofn yn gwahanol yn pob un res. Sut felly I gwneud pob un colofn yr un ehangerau ar pob un res? Fel y bo colofn gyntaf yn pob un res yr un ehangerau, ac felly hefyd yr canol colofn yn pob un res yr un ehangerau gyda'i gilydd, ac hefyd yr un peth gyda'r trydydd colofn. Wel, I datrys y problem yma, y gyntaf problem yw gyda'r div sydd yn cynnwys yr chresu, achos mae gyda ni chresu yn ei chrestru gyda'r pob un ebrydd o'r tag div sydd yn dosbarth row, ond ar gyfer yr cod yn llyfrgell bootstrap I weithio yn priodol, mae angen ar gyfer dosbarth row I fod ei cynnwys yn y dosbarth container, ac os dwi'n edrych ar y cod, does dim unrhyw dosbarth container. Dyma'r problem. Felly os dwi'n newid y dosbarth row ar y brig sydd yr div tag mwyaf allanol I enghraifft container, ac wedyn I achub y ffail ac mynd nôl i'r tudalen wefan ac I adnewyddu. A dyna ni, mae'r problem wedi datrys yn syml iawn.
Mae'r pwp un colofn a'r pwp res yn yr un ehangder gyda ei gilydd. Mae'n angen yn unig i gosod y dosbarthau row yn y container neu y dosbarth container ar gyfer yr dosbarthau row yn y llyfrgell bootstrap i weithio yn briodol.